Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jomaat ibá uggwá Rohingya jomaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, endilla mastor sáf hozorot ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriationor babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti ibár nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa, ibár de asé kúlasa, baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti ibá. E jomaat óiye kemp or mazé Rohingyar re cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosobas gorí faijjúm, e hotágan añárar jomaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára Myanmar Nainga muwai abatai añza, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára Nainga sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mateya nese gorí, luya damiya thai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zobinor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incállah añára kamiyabir dorozat foóñiccúm. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí hoiyí, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yáde yame. Meyalo mopibu. Yago yame, pile piyame, mopilo lo meyau. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zamanattu zindabad gorá fendilla goríba. Añárar fuain suaindor elómor tamam zedún zindigi goró de keda sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli óre, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali añctó na. Borma no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asé, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Pui buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare Onsai goru de maijje de, hér bútore Musolman asé de no ni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkún insán. Héçe zo mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattú táite cánti la buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne no. Iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík dui rozottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemp nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemp nerafot de Allaye añárar átor maze kempore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye sailé añárar átor duara Arkano azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibolla añára bekkún ready, onora añára jane male modot goríbolla acá gorí. Añáráre tinbar lóti ya Bangladecór mazé añáráre by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé dé eçé sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añára decór mazé añára zaibolla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añáráttu azu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añáráre tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre refugee banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorír onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar bana dibolla, zedún gora fore edún goríbolla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Rohingya ól asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hózorot ókkol, walla billa tolla eçé asé de ummukkur koumor fikiror laiccé de, hono moksodor laiccé de no, hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó acá gorír, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yíanolla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze hono zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, ya duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, ya fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jomaat ibá uggwá Rohingya jomaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, endilla mastor sáb hozorot ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti ibár nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa ibár de asé, kúlasa baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti ibá. E jomaat óiye K M Muhammode Rohingyare cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattu nizor hók loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngorí óre añára zindigi gorí faijjum, bosobas gorí faijjum, e hotágan añárar jomaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára မြန်မာနိုင်ငံ မွေးရာပါ တိုင်းရင်းသား, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór. Rohingyattu aijja Mogor fetto giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjum de no. Añárattún လိမ်လည် gorí, မတရား နှိပ်စက် gorí, လုယက် ဓားပြတိုက် goijjé de inore añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí mount goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkum, añárar fúañti Húda táibo. Incáallah añára kamiyabir dorjat foóñiccum. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yían request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dhéndhu akkuare bekkúnolla asé, endilla dhéndhu akkuare. Añáttu no báfa foribó, ကျွန်တော်လည်း ရစေရမယ်။ မရလို့ မဖြစ်ဘူး။ ရကိုရရမယ်။ ဖြစ်လည်း ဖြစ်ရမယ်။ မဖြစ်လို့လည်း မရဘူး။ Añára yó uggúa zat, añára yó uggúa လူမျိုး, añára to တိရစ္ဆာန် no, añára yó လူသား, añára yó လူသား óiyi de to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián be só. Duniyar insán hísabe añárar zobán añárattu zindabad gorá fendilla goríba, añárar fuain suaindor elómor tamam zedún zindigi goré de keda sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli óre, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormát accílam de yián, añára Bormár mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákkilam de yián, British government goba añárar. Bormá de faiyé de sali añctó de na. Bormá no aibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacáigiri accíl. Híyottor maze arekbar asé, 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze ဝန်ကြီးများအဖွဲ့ buli hoó, ရုံး buli hoó, híyanor maze de asé, gare Onsaingor uddá maijjé de, héçe bútore Musolman asé de no ni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkín insán. Héçe zo mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattí yó tattí cánti la buli azzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bacinda óne no. Iín de asé كالشمس في نصف النهار. Thík dujja roidottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bacinda Rohingya de yián misu mosu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bacinda de yián. Aijja 6 mac de kemfo nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nerafot de Allaye añárar átor maze kemfore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye saile añárar átor dara Arkano azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkún ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready, onora añárar jane male modot goríbolla acá gorómor. Añárare tinbar lóti ya Bangladecór mazé añárare by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñrai de ére sairbar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añára decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair zat loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añárattú larai tarai dhoóñr endilla ekkán façafaçi haçahaçi dibar añárattú arzu tamanna yián nai. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti Musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín dúra baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumore aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añárare tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añárare refugee banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorí onora añárar message ore fúniyóre joldittú joldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar bana dibolla, zedún gora fore edún goríbolla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añárar Rohingya ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé de mukkún koumor fikirot laiccé de, hono moksodot laiccé de no. Hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aijjó buli acá gorir, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင်၊ ကျွန်တော်တို့ လူနည်းစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အကျိုးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action